Yr Helfa Drysor gan Llunos Mair. Wenfro, o gwyn ein byd a gwyrdd. Pwy sy'n dod ar Helfa Drysor? Gofynodd Mam-gu Iet-wen ar fore braf o Hydref. Ni'n dod, Mam-gu Iet-wen, meddai Owen ac Olwen. Ho ho, bant â chi, fe wyliau i'r cyfan o fan hyn ar y wencam, sibrydodd Branwen y frân wen. Beth fydd y trysor? Hwlodd Olwen. Aha, nid un trysor, ond trysorau fydd ar ddiwedd y daith, meddai Mam-gu Iet-wen yn wen o glist i glist. Daeth bwgi bo y bwgam brain myd i weld beth oedd yn digwydd. Trysorau? Cyffroes iawn, fe hoffwn ni fynd gyda nhw. Roedd bwgi bo yn meddwl llawer, ond yn methu dweud gair. Alla i ddod? Prydwen y prif copin oedd yno yn eistedd yn gysurus ymhoced bwgi bo. Roedd hi'n gyffroes iawn hefyd. Felly, dyma Olwen, Owen, bwgi bo a Prydwen yn mynd ar Helfa Drysor gyda Mam-gu Iet-wen. Ar y ffordd, dyma nhw'n gweld Glanwen y ddafad yn nyddu gwlan allan yn y cae. Da iawn, Glanwen, ddw fi draw fori i helpu lliwio'r gwlan. Fe gyd i wai siwmper dwym i fi wedyn, meddai Mam-gu Iet-wen. Siglodd bwgi bo ei ffordd yn swnllid draw at y llyn yng nghornel y cae. Yno roedd broga mewn hwyliau drwg. Cadwa'r sŵn i lawr, bwgi bo. Mae rhai ohono ni'n trio cysgu. Beth? Pam mae broga eisiau cysgu yn y bore? Rydym ni'n paratoi i fynd i gysgu dros y geiaf gan nad oes llawer o bryfed i'w bwyta, meddai llyffant llwyd dioglyd gerllaw. Edrychodd y llyffant yn slei ar Prydwen. Byddai pryd copin yn gwneud pryd bwyd bach blasus. Ond roedd hi'n cuddio'n saff ymhoced bwgi bo. Nos da! Erbyn hyn, roedd Mam-gu Iet-wen wedi dod o hyd i eiron coch a dechreuodd ei casglu. Daeth Olwen i'w helpu. Bydd yn ofalus, mae draen y rhosod yn bigog. Aw! Nid mor bigog â hwn! Pwyntiodd Owen at ddreinog bach brown pigog oedd yn siffrwd ei ffordd drwy'r dail. Bobol bach! Beth yw'r holl dwrw yma? Ond cyn aros am ateb, rholiodd y dreinog i'w belen fechan a syrthio i gysgu ar unwaith. Bydd y dreinog yn cysgu drwy'r geiaf hefyd, esboniodd Mam-gu Iet-wen. Ar ôl cael llond ei fola o bryfed fel fi. Mae'n crwba ni gatre'n gysgadur hefyd, cofiodd Owen. Mae llawer o anifeiliaid yn cysgu'n gynnes braf tan y gwanwyn, meddai Mam-gu Iet-wen eto. Beth welodd Mam-gu Iet-wen ar ben y clawdd nesaf ond clwstwr o gnau hyfryd. Ond roedd rhywun arall yn ei hoffi. Dim amser i siarad heddiw, welai chi yn y gwanwyn. Wel, mae hi'r wiwer goch wedi casglu digon o fwyd cyn mynd i'r gwely dros y geiaf, chwarddodd Prydwen. Dyma nhw'n croesi'r cae ac yn dilyn y llwybr draw at yr ogof. Edrychodd Owen i mewn drwy'r twollwch. Fan hyn mae'r trysorau? Shh! Meddai Mam-gu Iet-wen. Na, ond mae rhywun arall yn cysgu fan hyn hefyd. Cysgadur bach sydd mor ddi ar nos. Un arall sy'n cysgu? Ystlym oedd yno, yn hongian yn llonydd, ond yn clywed popeth. O na, creadur arall sy'n bwyta pryfed. Swatiodd Prydwen yn ofnus ymhoced ei ffrind. Shh! Yn sydyn, sylwodd Owen ar greadur arall. Wrth ymyl y graig roedd neidr werdd wedi rholio'n dyn. O, dwi ddim yn hoffi nadrodd. Agorodd y neidr un llygad a rhoi winc fawr ar Olwen. Yna nôl i drwmgwsg â hi. Mae nghoesau wedi blino. Ble mae'r trysor, Mam-gu Iet-wen? Dyma ni, fan hyn mae'r trysor gorau, Olwen fach. Estyn y bowlen goch i mi, bwgi bo. Mwy ar dion? Mwy ar dion yw'r trysorau? Hwlodd Olwen yn syn. Nid dyma beth oedd hi wedi ei ddisgwyl o gwbl. Rhaid mai tric yw hyn. Paid â swnio mor siomedig, Olwen fach. Dyma drysor y cloddiau. Edrych arnyn nhw.
Mae nhw'n anferth, meddai Mam-gu Iet-wen. Gallwn ni gael tarten a chrymbl blasus. Gallwn wir. A dyma nhw'n casglu'r ffrwythau nes bod y bowlen yn orlawn a'i bysedd yn biws. Welodd bwgi bo fod ffrwythau wedi pydru yn y bowlen hefyd. I glanwen mae rheini, bydd ei sydd yn dda i liwio'r gwlân, esboniodd Mam-gu Iet-wen. Roedd hi'n edrych ymlaen at gael siwmper biws newydd i'w chadw'n gynnes drwy'r gaeaf. Ond roedd Olwen yn dawel iawn ar y ffordd adref. Doedd hi ddim yn meddwl bod mwyar dion yn drysorau o gwbl. Wrth gwrs eu bod nhw. Dere Olwen fach, ti roddodd y syniad i fi am yr Helfa Drysor. Ar ôl i ti ddod ar mwyar o bendraw'r byd i mi o'r siop ddoe, dyma fi'n dechrau meddwl am yr holl drysorau sydd o'n cwmpas ni. Rhoddodd gwtch mawr i'w hwyres fach. Oes digon o fwyar i'w wneud jam hefyd? Mae mam a dad yn hoff iawn o jam. Roedd Owen yn edrych ymlaen at helpu Mam-gu Iet-wen yn y gegin. Fe fydd digon o drosorau fan hyn i bawb, meddai Mam-gu Iet-wen yn hapus. Roedd bwgi bo wrth ei fodd a'i drysor. Jingle, jingle, clink, clink! Ysgydwodd ei ffordd yr holl ffordd tuag adref Iet-wen. Roedd yr Helfa Drysor wedi dod i ben a phawb wedi blino'n lan. Byddwch chi'n siŵr y gysgu'n dawel heno? Fel dau gysgadur.